Дороволорунга хигисонун нар сахалы тахартын көрөгөт берин Алексей Семенов итабын бучаска. Карбах турукта жеттен жону көхөрү программа итинен сахасыры үс улустата сүрбе миллиардан тақса солковай тудуға. Жокускайтан Магаданга дері түрген тетіміне қояр сітіме тардылды. Юхэбли улухун тоң очан лағыр оғылыра экспедиция кемігар Мусаппаны бұлулар. Олораджин коммунальный хайстун сангарды фонда та сахасиргар харбах турукта жеттен жону көхөрү программа не үбүлөгө. Бумандык искоханна документка Айсен Николаев фонда генеральный директор Константин Цицин элин экономический форум кемигер элип аттадылар. Сөбөлөн бүтүнөн фонда быйыл 4 миллиард 900 миллион солковой көрөгө салгы кетенче сүрбө бир сылларга үбүлөгөн агысты миллиардка тие үрдөктө. Экономический форум итинен бүгін Россия, Корея кыттыга 8 форма болан аста, быйылгы тәрәһен саңы кыгары исуола ден санаанан салайтарар. Тәрәһен үрүлі ағырлыдыгар онна пленарны муньяқа ухукылин 11 регион этен Корея хэттік оратын онна провинциятын бара бағылға кыттыныылар. Сихили Оксана Устинова сырдатар. Форум 2 дойду биргелер сыгынын сайыннарар онна бөгөргөтөр сурукта хытылдар манна саңа кайсыхалары онна буланнары турумнуктура. Оттон үйөрүлөк тарахын ахылдытыгар Россия правительствотун вице-премьери Ухуклинге дойду президенттин болмочулак представителе Юрий Трутнев кытынна. Кини келбит алжыттарга мактанна онна дойду президентин агардатын тетти. Оттон Россия, Корея кыттыгас 2 тарахынныра элинге экономический форум кемигер сөптөбес бите ылбытча болбатах бу өрүттер сыгынныргар регионнор оролдора үрдүгүн тоохта денкенетер. Салгы келбит алжыттар пленарный муньяха кытынылар манна бир бастакынан сахасырын илдарханыгар Айсен Николаевка тыл берелинне. Айсен Николаев эхил Россия, Корея икердигар дипломатический сыгынылыктон мута 30 сыла болар. Бу тарахиннергер биги республика бут кыттарга белемден туран Корея бересте бителлерин сахасыригер ылжыттыргыңырда. Деловое сотрудничество с Республикой Корея имеет для нас большое особое значение. Его расширение мы связываем с развитием торговых отношений, в частности, с наращиванием объемов экспорта несырьевой продукции, партнерства в сфере IT-технологий, биоиндустрии, в сфере здравоохранения, медицинского туризма, образования, культуры и спорта. Уважаемые коллеги, пользуясь случаем, хотел бы пригласить наших корейских друзей посетить республику Саха-Якутия, самый крупный регион Российской Федерации. Столица нашего региона, города Якутска, связана круглогодичным прямым сообщением с международным аэропортом Ичхон, города Сеула. Мы будем рады организовать визиты ваших компаний для знакомства с нашей Якутией, ее экспортом и инвестиционным потенциалом. Отон Кореяны кытта судынаны туту балыктағын моры солынын тейі тағы тұқ хайысты баттын, дұрубия қырыставылын туризм онна артиканы бағалағын әйгетігер бірге үлелі түрдің бірғынын ұғы күлін регионыра ұлалыра атынна. Онын манна келбет форум кытты лақтыра бүгін манна тілдебет саналар, оны көгіләхіндер қаянды лоққа керектіра, оныттон 2 дойды сығыны бағар көргер қаянды түхі болуға ден баға саналарын әттілер. Оксана Устинова, Владимир Павлов, Владивосток. Жокускайтан Магаданга дери түрген тетимне куяр ситиме тардылды. Бутуунан сахасирин салтата, итенне Магадан жалтата, форумга Ростелекомы кытта сөбелен төрестилер. Жокускайтан Магаданга тиера оптоволокно утага кардарта биргон холлуга диян суруллар, үле Жокускай, Уснера, Сухуман, Ягаднай, Магадан кайсқалыныға. Чолан Ростелеком компания хандыга уны Уснера себеген саңарды, онны куяр ситимгар холбонар местелері олықтықта. Онто Магадан өттігер Сухуманға оны ягыднайға себеге күйірден қалыма солын кыялырар бөліктері оптикаға қолбоқтыра. Ос істемін саңарды әме бір тұтақ солтала қолыбыра білуілуғығар от линията бұй 15 күнігер өрімен әнәм бүтектақ. Бұл анамы түлі бұс ас мұсыстар иттен сағаланан біліңгі тұрғынан от бағаналары олар чуларен бірігәділер сипутақтарынтардан түбігірелдер. Кыңгы белемнини ремонтная программа та мардыктан хааламыта. Билигин үле бара турар бу деревня хинаягы нуштыры
киловольт линияларга ремонтна үйлөлөр бара тураллар. Ол курдук сүйүс бияка баламытыгар сүйүс агуан септированы опоро улар етурар. Онна 12 километр сипуровакка бияке линияны улар тахаджавыр. Дүкүскай көрекке сүппит соконна саан сетелік оғаны болдылар. Бұхасы да социальны сетемнің көк қону аттығар оғы сүппитін боларға көмек әрдәбіттірі. Ол бәйті инбелид болан көен түріпіттерігі арқанна барын білдер бәті, оның түйін ұстаты көрді өхін Құранаққа болбуд. Онтан сарсырда 9 часағана бұйыр слуспа сүппит олы көлінің өтірір набережный ұматық станциятын аттыттан бұлан. Екіхі өріте мұрасы оқ болды. Түйінің түхедағаны қалылан сөрін болар, оғы чәбдік, дұрубай. Сақа сергер өссі бір айылға жіктеті арылынна, өйе білі ұлығын тоңғачан лағыр қолары өргі өтін әлегер экспедиция үтін қойыққа дере ірбәккі сұтар мұс аппаны бұлылар. Сақа сергер тоқ жіктелі ағай, чинті үтімігіттен Екатерина Мосова материалы. Жонтон үй бадақ күрдік істебіттері жин чақшыдың оғылыр ұғы қарақтарынан көрін бейлері да соғайалар, онына әтелілер. Бұ білігін әрі аппасир ұғынан келейір. Онтон айылға тұлылар кемегер үктеміп біт болылар, мұғынан бүрілі сұтықтаға. Тоғы етер мантан үст түет бересте тейтші мұсаппа бар. Оғылынна бұа ата суала чопчуланы илік саңа көстебітсір үкчебіт. Она ахан бұдан кейін дейелер әдер чинчиячілер. Сиранеттен тақар ол ұ, ол тақар хиддері әлбәқманна. Онна бір вид хамысқата. Оттаманна арас хамысқа бар, онна ынтақ мұсаппаға күрі хамысқалар аппаға яқтар. Айылға тарылда ілік жікті айыда бұға қолыян берісті аңара кәтіттеғ, етеніне 6 километрге тие ұстан сыйылар. Сір түгі аттен тақсар кілгіра суыта ұпырас, жәпченкер. Ол тоқ қандық әттіктеғін оғылар салғы ұопы тоңырын, түгін қандығын білектірем. Үйіне әйтін отын мағын кірбай кінаттағын, сүйірер атақтағын өретектірем. Кәрі бітір бітіттен түйір бәттен таққа, мұз әйхіраныттан таққа рулары көрді біт. Онына құрықтар бәдәрі тұс баппалақтар әме, онына кумақ сыра олақ таққан тұрар әбіт, онын чинчі ерге өретерге өрді табығастаға біт. Сай ортото бирде уулар мұз аппалар үксін саға сірін соғыру өттігер көстелілер. Кейін ұлыстартан қағаласқа бар, жон қотады ғоруғар бұлуғы атығы қысып. Қайдақ өз күрейдеті қам сер түгі аттен жүкті тақсан таңнан қалыян қам тоңыр. Ардығыр мұз араңа 2 метріға тие қалыңан өргөділі ірдекасыдар. Онтан келін климат сылыян сұрақ сірге оннағыр ұлған көелдер оңатшы олан бүтін ұлуғы-ұлуғынан қалғаға тебір. Ирбәт тоңырын сақа жоны ұлғарын мұстарын қағанар бұл ұстары ерен ұрықы күрдік мұс өтіні әр әме паштей суық болды. Оның сақа сірін үрдінен бұл проблемы наға күйірді. Егер оны оңырыр күрі моделіне ашыштетінің станциялары ол білу әресіне дейін бол баққа бару бөліктерге бараларығар оңырық қынады. Икке тақтақ сотча батча үктенелік сірдерін тоңғачан лағыр оғылыра өрәппіттері сәтті сылам. Орғыл көлге экспедиция асыл жебіттірам, ороху жіктім астақ ойуырын чинчі біттірам. Бұда сырыға үлі үтіө түміктеғ болан, үргөт нехлейгер көстібіт ұу аппаттан бағар жон сәрге ұланыға тұрдаға. Екатерина Амосова, Александр Адамов, Петр Аргунов, Үйе білі ұсалдан Чекускай. Олонқы өлбәт сүппәт түйінен саңалығы қарағынан Россия Министериям түмәлге құдығының Тимофей Степана бұстапқата үзді ден саңа қалыбынан тұрыр ұлына. Білейін культура орағы егер бейік әріспендеміз Сарғылана Федорова бар. Сарғылана өте өкіннен, оныттан ұраты бұстапқа іс қоғына тоқы кістенәрі. Алексей Дораба, бұ бұстапқаға кәлбіткеға бұлыргі сақа, олығы жағаға, олыңқы дойдута барыда ағайық мүніте егер сюжет болан көстір, анығы технология көмәдінен кейіні күрдік. Опсая 16 экранға 15 қартына ойуланар, қыспірді қартына бейті тұспа музыкалақ. Үс арас шас қарар бұттар, үйе дойду, аллара дойду, онына орто дойду ден, бұ мен үйе дойдуға жүбін. Бұл бұстапқа худоғынюк Тимофей Степанов айымнеларынан тұрда. Худоғынюк реставратор біт, кене үсі сүрбе болотын алақ, олардың ұлықын аңыра барыда олыңқа тематығар анамыттар.
Каспирди картина бейте туспа олонко фрагменттен бахатар дылыбыт, олонкотын бахатар дылыбыт фрагмент болар. Геройдар бу манна камсыллар, олоқтора барда көстер, Ага, он на выставке единен тох итлер. Художник олагон чаган кепсир, айрулетин кепсир, басхал лекциялар итлерлер. А выставка улетин балаган ин сюрбек ки күнүгер дере салгага. Алексей. Саргалана мактанабын. Антон Саха усран литература тен төртөчлер тен билдестер драматур прозаик Николай Денисович Неустроев эгил төрөбдө чүйсүп бебесила. Юбилей көрсө кинетете бит комедиятын усран кине уулла сылжар. Өтік үлгі таты литературның құдорысына музейге сарсырдаттан сүпсілген. Сақа театрын, ұлыңқа театрын, онна үйнер көліні театрын артыстары таңынан ұхылларға бәлемнер. Тетебіт кемеже сүрін ролын ұмынна құйбаны обырағын Иннокентий Лукавсов арыйықтақ. Иннокентий әлбәқ кейнеға арас обырасқа көрін кәлебет. Олар ән манна бастығытын сүрін ролы аңюребет. Тағыстығына қыйпытын қығыттар батаған көрәтші бәді өхәрі олыға. Онтан ұрғатықты дейін бұл литературна тұл болыға дейін. Тыла өе, тұн сонан тіңден пиесе де бұла. Тұн кейіне сценария оңырын оңыл бұлды. Тұн арилданың кейі қайыр, ұрғаттаттағы дейінде. Оныттан қаманды бұл тұн чөпайдық қомылдан барды әдер әрчімінде ағжындар кәлінер үлі қамдың жалдары кейіне керақсетер. Тұн аға астағы темінді артыстары балылар, оныттан осы қаманды барды әдерді әрчімінде ағжындар. Балағаны кейхәңі бұрық-сұрық түс бүткемегер бәлемнейлдер. Москваттан анаан кәлбіт оператор уотын көхін бәйті көрін тұрорар. Режиссер Роман Дорофеев артыстар қаз бір қамсаныларын көрілерін, істейлерін ұмпығар-чымпығар дейді чүшуяр. Әні дегімді ұлы тұрамын. Бейгі театры, оны кейнені маны қол барығы жауызды. Театр сылы білдірілді өте, 2019 сыл. Ол театр сылы түміктен етіне, оны Николай Денисович Неустроев, сүйсі бөбе сылын көрсі дейін бұл кейнені ұлы бұд. Ол оны екі кейне, оны театр дейіне қол бағы мұд. Ол театрға зрител олыр, ол кәйттен кейнеға керер. Онта кейнеттен театрға төнінер дейі көрдік. Ол оны қол бағы оны ол табылдықтақ. Айыр бөлік салғы жүкөзгөй қорак көлелектәк. Бұлан бұғытнан бұсылға таңылан бүтен кейін әкранырғар тақсықтақ. Оның жа бұлыр тетей бүткейі тоқ бұғылаңы түбәрін анығы түрген тәтімнәқ кәнжоны Сергей Сенәрі көрек бүттүрдіға. Парасковета Таринова Василий Некентьев, Сақа телевидениеті, Татта. Сақа сәрі информационы берей күніскі тағартыты көрдік. Көрсіққа дәрі.